NEC atum Hamren arat aphan akele kachenek. So-arlo adilung thengphrang otkrai pen Phuloni along karkok kasajir asai kedeng. Bakalia police apham along dokaid banghini kachingnang. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphrang Himanta Biswa Sarma Hamren arat aphan kechak BJP haidet lote chiklo jon thom aphi lote mesen atovar selampo pu. Bonta BJP haidet pen pini arni an chiklo jon thom ra ni krekethom plengtanglo. Hamren atovar thang akacheprek avelang. Hamren arat kacheleng atovar sung-olo pura kedamtang 2011 aningkan Chiti niphai 12 arni MP Biren Singh Engti pen long-e somponsi Vothatlangso Hamren Khanduli kedongput NEC atovar ningkan isi angbong kapatangdetji aphan papangchengponlo. Hamren rongsopi pen KAT News apherangke nangkapale abirta lang-ik sinang. Bonsitame malomso chon pro pro pen non an ningkan throksi kepleng anta kaselam patangtedet ajok Hamren arat ke aphrang penta nonsi akele sungthu muchotlo. Aphrang dolong ban an var-etsi akimi kekimthuji aphan pura langroi along tinta subway si selamponlo. Setame halaso a-subway si nonpu arni anta tovarpi kapinchong thurong ajok arve kejang aling tovar langpondetpo kachelat kesung ke Hamren arat si chinilo. Penang arni aphrang penlo Hamren District Jail adung Ambinong aroi along subway kaselam a-culvert lang kepondet pen Hamren Khanduli, Hamren Jowai, Hamren Shillong ke motor cheleng un-edetlo. Laso ajok rat atum kesung kepho nangji an ke chechak nanglo. Ke-ongdung Hamren arat atum Hamren alongsi kachelang avarsai mesen kavedet ajok Shillong an kachepon nang atum penang do. Setame tovar kephan dut ajok lahai arat atum akele si sungthu nanglo. Ihut isi ke tovar le vak seta lang kethe pen anke kesung pho jokplot. Bonta nonke arve asap bak le kejang anta tovar kephanlo. Laso aputhak KSA Hamren branch atum pen kekhamkhe asai kedeng padoponsi tovar selam lete Phre niphai pho pen arni hot hepin Hamren rongsopi kangkir padoponji pura pachetakpon. Laso apot tahai Phre niphai pho pen JCB Rongrang Ambinong aroi along culvert kaselam longle kethokpon theklong. Hemtun pen Phre pho arni Phuloni along rong rup kasalok asai pachun pusi nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Langsomepi Development Block pen kapinkhat ateng pen Phre hini arni so-arlo atum chepeng pen Phuloni along karkok kasajir amo pachun. Phuloni Salabar Teron arong along mahang kapathek hemtun asong pensi kasalok amo pachunpon. Kasalok amo along Langsomepi Development Block pen Sunita Basumatary, Nayami Khaklari lapen hemtun asong amaiphi Basapi Kropi, Kongchunbangpi Malong Tokbipi atum chetongdun. Karkok karphek amo paplengdet aphi NRLM aputhak ta chethan chemumpon. নটা কিবা, SSGত অকল আমাৰ চেলাবৰ তেৰণ গাঁৱৰ বুলি নহয়, ইয়াত পাঁচটা গাঁৱৰ লগ হৈ এটা গ্ৰাম্য সংগঠন কৰা হৈছিলে। সেই সংগঠনৰ নাম হৈছে হেমতুন, হয়। হেমতুন ফেডাৰেশ্যন, হেমতুন ভিলেজ অৰ্গেনাইজেশ্যন। গতিকে আমি হেমতুন ভিলেজ অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ আজি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমি চাফাই অভিযানটো আমি কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। তাৰ পাছত আমি আহি থকা দিনলৈকেও তেনেকুৱা আজি আমি পাঁচটা গাঁৱৰ লগ হৈ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমি চেলাবৰ তেৰণ গাঁৱত আমি চাফাই অভিযান কৰিছোঁ। Bokolia Police apham along Phre niphai pho arni dokaid banghini kachingnang chek pusi birta longdun. Banghini adokait aphanta Hojai district angkang Jinda Bazar alongsi ingnang ponlong. Police apham along kachingnang adokait banghini Bokolia Rajapathar along adokait ti akam keklem along kacherap do. Angton alam kachiniji aphan police pen laso aputhak ritarlip bomlang. Phre niphai pho arni adap porphai sirkep ra chitim apor pen Sri Bhagavat Seva Samiti Diphu ahin pen Diphu rongsopi ahithi along Swachhata Abhiyan asai kedeng pusi KAT News apherangke Mongol Kro pen birta nangpale. Swachhata Abhiyan asai kedeng pon along Bhagavat Sena Samiti amaiphi Sima Ronghangpi pen jalinsi mesen pen kapangthir asai kedeng padopon. Kapangthir asai kedeng pon athepi ke Green City, Clean City, Our Dream City pu ardi ensi rat atum aphan kaike amat kangthir-et pen kedo kethak ponji aphan cherok tok pado pen kedo nangji aphansi sai kedeng puta birta longdun. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.